Ngomong deh. Halo guys, aku tadi coba guys. Ini pentolnya aku tekan sebelah sana. Bocor nggak? Enggak. Kak, lagi di mana? Ini lagi mana? Lagi di pelabuhan Tanjung Laut. Pelabuhan. Pelabuhan Tanjung Laut. Pelabuhan Tanjung Laut. Guys, di sini ada banyak kapal. Itu yang pertama, ada tempat makannya, yang kedua enggak ada guys. Aku pernah ke pantai naik kapal yang itu guys, tapi nggak ada tempat. Bukan kan, tapi itu kita ke berat basah. Kita tuh pakai kayak gini, tapi yang besar sekali. Iya kak, kita mau ke pantai. Lagi jalan tuh, jalan-jalan. Nah, guys, di sini banyak ikan guys, tapi ikannya udah ada. Ikannya lagi sembunyi sama kapal guys. Banyak ada orang lagi mancing. Udah. Nah, kok ini bonyok? Enggak. Bonyok ini nah. Oh, tadi kakak jatuh.